أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موبا دينتي أنا مسؤول ديني موبا موكته موها كي لا بلالا كوبا موا لسون جرمي Allah Ta'ala ko moya commencé ale alanye numul ko mowe limania kwa isia alanye ala insianye dama irabe la kafonna kwa ikana safion fo anaje kuru ko mi fola alanye anami kuma fola adala ayika barabu ma akarabanu be akurunu be adamasalnye masamina anyasila alijine ni jana mala ni mome ka nyanu ke obeta alijina ni mome ka juma ke obeta janama. Masaba rahmanu min adiya kan nabi maula namoma kaba kanimi kitabu bamini sura chemeni surata aninani kawoji kiraba Muhammadu ka sanyi mwa ani sabakoro ndi Allahu Ta'ala usani mwa ani sawa koro femini wo manabatra ya kama ama na disikuru karangama anani fefene anani ne ko kabara kala awe mi na lo kwa ibara kala ala monata mabben foite mo ka dunia la sheya lile na moduna ala sosobala كما على ناديا مولا نيامغا الهاكم تكاثر حتى زرتم المقابر كفويما آلوك موتينو لدو كروكوكا فويما آلو كودون على باتولا فنتبا يا ديناسيا ولي سيامان سودان سويا ولي سيامان ينينو دريا يني دنيا دامو دريا يني wali beko saniko layoro nyuma musugbe nyuma dinzia mango ani mo bi dagbanantiya ko mulule na alu bana ala batuma alu mi kole na alu okipela ha fo saya meleka nate duna kana anite akungwa mu be oma kaka okungun we sukalo binu yina anya na kodia bebe ba untu kwa dana buyeni jadi aye dia koma kunu mone aluna kumala kuna dia jonwu ya para daduluka ke wali miru yebe kaka yalon ko a kuna dia jonwu ta siele buyeni mikeni sina Ibrahim ala tirike ta siya nyumale mikeni nabi nyuma beta siya nyumale mikene aya kila ba Muhammadu mone alu deni kila ba kiremina manduna ba mibela kafunu deni kila ba kiremina yake ni kila ba Muhammadu le wuta asiya seneman sallallahu alaihi wa sallam mo bade un tere duyon se ya ma tere saya ko befunya do ma fo masani do ya fo vasani do ya fo ndonu sani do ya fo den sani mone alu te hakiso la mi makafu mota na to fola
ay sumulu na Facebook ma ayina kwa tati na blala ma ina gumotu te tani nutu te do talo mena nutu na sala mine duna do sabatila ati musliku yakela alama ma kitabu mulu kanicho ibanya ina ki dalulo kuranala e bi da masalona ki yakila din lo ki ya dinalo kida bumi jini e makawlo e kiti concentré la wele ke tajila mile to ala wele ke to ala batu nya jila wele ke tu sabatila ala batu koka e ke to loni fitinu monsieur wala niwe wele ke ti permetila ki i sabati ala diema kono il ya dinake ala ko inna akramakum inda allahi atqakum ni waliti ukaji ya ko kuna dia ya waliti yalala ala ko kwayete wolede a belo mu misia na ala nye dukuro ko ka afana na bara nyuma kela wo ala yesia nyo kono kata si asa yala akata tino meleka kana nita katu ala yesia nye batulolo a wo mo ko wole mo bali abara ama fo mitu ni masa yala kasa ama fo mitu ni mususi amandi yala kasa ama fo mitu ni wolisi amandi yala kasa ama fo midman de abeli ama fo midjenyeni de abeli ko inna akramakum inda Allah atikakum ma so mi de ma moni alo ko jurumo ko sitte du kuro ko kamia abu musliku yale filanga fo ya wallahi ala nawe fakiranye abe Muhammad sallallahu alaihi wasallam newe wahayu newe kila yake mando timinuma na lajidi ka wulmade na gano bungunya wulnya de nga jamali ni ala kilimbatulila na wole fola anye sama kange mi jini le Muhammadu mani sallallahu alaihi wasallam asu weji i mando timinuma asu weji i beme timinuma sena nu hauti ale kini makalasi sena Ibrahim uti wosi ale kaw sena Musa ute wele gaw sena Salu ute wele kaw Yunusa Matta ute wele kaw Zanun sena Yakubu uta sia wule no ni uluna asia la tamalade ni le kafitini ni kamusiliku yake ne majara nuna mbi ibara petinye be bara susu ke mba petinye kati dujana bike mu bono no beta mu bono no ayame makaba nede mine ayale akwafla ayat min Qur'an al-Karim adulini mina saba be nyagbala kunole kila ba Muhammadu mi ami mabi ju koro tirikim ani toro ya degbe betam makam ju batu la we toro ya bela ka ko ju batu kwa ye musuda ma ju batu ay ambari ku bakam i badina mina se kuma kwe flanga fo yake alama amma son abi toro ya be soralo adala nyimbewe kala kulo abi bu kabala kulo to ifaka ubu ambari ku la ka fo sen saba na be mewu fitina su be diwe jela mu be toro afa ku kanilo makafo ko nyi kumpe kila la jimando juna timinu made ile kinde de ni ka fitini frane alaka ni ka musliku ya jara nu kenne alama mbi bara petinye wa susuke ebe di hadi susuke ebe bara nyuma susuke ebe bato susuke mbabe ki bo pusele vana bike mu bona no beta mu bona no anudo nene aludo minde ala ampesela ka fonya nu ka musliku yake atumola ado kwale ja fa jurumu bela fo musliku ya jurumu susu musliku ya la bu abela ka fonne ala hakele ala hakinyimadi moma kila Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad da al qaidatul ula mo bade maw mo kiti nyon mo tena men bakebi mo kete mide jia nyona ni wele ma tawhidu manyake ni dina mini atesemu tisi bambala ka fubu ke loni dulila
fo dengan ya lwani dole kila i dengan i lwani dole nyini ki dina ka ala lo ki dina lo ki annabi malo ani ifana dalulu poto joromi ni ka ke siri kelale ya siri dalulu poto mi monya sini liambo ale mani mi de kiti eduna liambo la ya lo ya korolo ya dalulu lo ila ala na fa ngamga wole mo ka liambo ba malo batuke bo nyuma ina fini lo na dalulu la mo wo dalulu le mani kala ti mo bade maw ala nya kadi moma kwa yalo ko pelo bilibili ko ju pelo bilibili mi agbo ala nya du kuro kaka wole musiriku yale ko nyuma pelo bilibili batu pelo bilibili du kuro kaka batu mi agbo batu pele ala ko nyuma lo mi agbo abela ka fonne wole ala kele kirine ya sala ka bolo ya kupela ka fonno batu fanya susu ya bekersa ala kirine wala di ala nya katimi fimpe la ka fonka wele fana bara ya bo fimpele bara ki mpemi fana nye nyaka manke ila nima ala ki mbatu ijana madi krasi ketalo ni donga ala batu ni katu musirikuya kata adalo kabayira jurumu musirikuya lewo pelo pere ni o kata do akono ikata o bara ke kitoka saya kati soro yalo ina sanyi wa mwa minke la selila puserle ya sanyi wa cheme asundo puserle ya sanyi wa cheme ahiji halikata saka ba kono madama musiriku yayi edunulo ikata saka otula puserli ya barale kumati ya baratoma wole ko so wajibi minga akake wajibi pele dunia kono wele tawhidu kumali ala kiribandi ya nyachi munya alele mesenyani pasi ala batu atawhidu fam mesenyani ne kakwa fusi ya kuno aka akinya bode alele ka akinya bo ka fo munya ka sadam kama so nuta jamana ukono mona sirida mi ala tawhidu mafumonya mona sunda mina la tawhidu mafumoya heji damiani dinamalo sunda mina na tawhidu kutalo mina motoro badebe kalelen ala hakimad moma kila na mikeni makan sallallahu alaihi wasallam nene alu ya lo kafo kila ana faja manabia la mide koso tawhidu uluhiyya kafo ama batu beke ala kinye dana sawma lumi bangbana balo tawhidur rububiyya kumone alu ya long kafo dani masa dalvin pekalo alana dani kela e faragbe farafion ali menemene abbe kalo kwala lina fimbe dana ete mosi la bodu kuroko ka me abu su jinadi la kwale na teremina dana wala kalo wala du wala san ete wota bo kafiro sila mawo na londa lo abe ite mo sila bo me afoko abu su mo do la ko mo mine na kalula dana wala ko savan mine na teni la dana wote be ala kine to fola kelani sa ani makan kafiru ni yahudi au kafiri simakere tawhidur rububiyya ebe dunia fa leche ele musawa fa mide to tawhidur rububiyya dani masaya jina fimpe dana masaya we ka ala kirim pemi de na da fimpe dana wele toko ala da fimpe fanadiya ni kwa ala na fimpe dana kirani kafiru makeremino musliku bamiru te ya jubatu alla ni allah taala jo cheme sawa jubi woro ka ba kono me adenge yani ko jo mikiri talo mina kalula dana jo mikiri talo mi sibala dana jo mikiri talo me menemena dana jo mikiri talo mi tiri la bola kasula ko jo mikiri talo mina sani du dana abbe denge yande kafo ko ma jo milu ni milu ma sani du da milu ma nu jereda akete kafiriya goro lo na kumena wule musirikuya koso mi alo ani no mi alo ani hakiti ya mi alo mokete adole warengela kaji ala ni ala mo sisa ko mo bade mawu hey
ama hene mojela ay lianzona taala bawmani ana faw ata faw karam ay tawhidu nyanya awe ala kamme kila ba muhammadu sallallahu alaihi wasallam muhammadu ne we la jidi ke mando timinu ma nguma kana nika eleke dada wani ka fitini farane alaka ni ka flanga fu ya misikala zarati ni kalone alama bi baratinya vana bike mu bono no be bono tale enva amote mo lianzon bo wula ni lianzon tetania ata bauki aya fauki aya lalia ado musu tawhidu lombali te diani wa aye doni nyongo kaye aya nyima kasi kasara lala aya fari makagbe aye sungurumba ya wula ate mangambo ate nouma ate amangambo afade woni akabia de uma aye tawhidu kuminya idani saratia finwe samungulo de etani su ti yaso mo wula de ya manga ewe na tawhidu rububiyya tawhidu uluhiyya tawhidu asma'i wa sifat ni mo ka mi alo chikajila afana akelate asinde kurumba silo asinde salalatangolo asinde subayalo asinde manimwe dono asinde jina dono asinde muibanangulo asinde salalatangolo ati nyanyini kela jila atakela tasabi atakela fingela tama fewe mone alu baratani amote nyanyini ke janimma mulle dongo ina aka mulle man kumai lo muluka wule mo winyongu gbe yela sa so do ni nisi so do no fu mingete liambo la ko sanyi liangi ye masuyanye fitina peguli kasoro hali fenwe tunu luma faita asianguni ndi uko faita muibana uko hali dendi nyawi la je faye muiwu choro nyini tamia kunda danina ni pela faye suma wunyini ndamina adakanda modo wetimi batulo ya mide to batu mo wetimalo joomi ne ka kila dafo tawhidu mine ka kallo fo bine yalo kila ba muhammadu na san tangbasi la mine ka makan fo bine parce ala kallo ni nale makke kirine a danilo amma ke kirine abatulo amma ke kirine atona mangutulo ate batu si amakotala sunde mina hijite mina zakatute mina ana mva kirama ni mone alu ome bawo ekana wasokuwe misiri lo mona atima wa ayadu lokunu ma joro mi de kelana ni makan ka firi mulu sola jubatula amina kwa dieni de tawhidu rububiyya ma akitallo na mi de makafo ka firi pe dieni amakwala na danikela kila ba muhammadu atire lo wu pe dieni de woma mokete nalini ma kitabu filila mi bro anta alam anna al-kufara allazina qatalahum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam munkiruna anna Allah huwa khaliqul razik kumalo kuyalo elesilama che yalo elesilama musu yalo ibala lonyala ifala lonyala ikabiala lonyala idunla lo yafwa ye mume yala lonyala ko kafiri mulu ye ni kame ko ala kilana afwala kafiri façon mi de lui musriku façon mi de lui kilana muru batala ka saba ula wi kije shuko ka kije nyome uko ka kata kunte ko ete kafiri sumi de lui kiranna kafiri muru kerela ana muru frila fep afo afana kila dan ala kilanye ajili kake ladani fine ka wuyin fep kona ka kila kafiri sumi de le mo badima akete wuru sule fo anyen ko kafiri ukene ndele munkiruna adengani yani nde fiu anna Allah kafu masamito ala batuke masamito ala huwa likalik kudani bela kafu nuke masale arazik hadi yetile alele hadi yekebal adengani nde fiu kafu ala kirini na fim bela kafu nundana tawhidu rububiyya
dani masaya wallahi ko kilana kafiri susu fala wo bedenge ne ndia ma few wali mani ya te ajisu kuna few kafo ala bule na fempe la kafo mdana hali mo afemulu batula ni du mulu batula ko balmi sinima mulu ni ami bela kafo no alale na fempe dana aboni jirimino alana aladana aboni bo mino alana aladana aboni danya mino alana aladana aboni sani mino alana aladana aboni kaba mino alana aladana adenge nde wo ma few kome mwone alu ni adenga ni akata ada tauhid rububiyya ma itidwali gine na adenga ya kwala na fempe dana mi madie tauhid uluhiyya ma batu beke ala kinya emadioma ele ko na dia kwala na fempe dana mi le danvion wodo batu la ele ala batu tala kata ke fingbenya mima fempe dana ya denga ni ya tauhidu sala atala ala kekiri ni apati saba premier ni kafo ala na fembe dan denga ni awo mafui sawuka etedwali gina woko katum amadafa parce molu we timi moni alunya mulu denga yande kwala na fefin dana monya mi na monya temina wa makisi mulu batani kata wulu kante ka fo ali jubela wona kela o moni alupe wosere kino bene mo denga ya ni kala na fembe dana wato ya ko amada fade kwa denga ya nde kafala na fembe dana alile danike masali alile harije masali amada ma de akodi ko tun ali muhayyi ko ali alamine nyana mali cho alile nyana mayadila ali mumitu kwale alamini cho mina fembe dani kwale le sayadi bwale alile mu fala mu la nyana maya bwale mu fwa bwale alile adeng yande ma ko fesi ala kine mu fala ko kafiri wulu deng yande woma ali mudabbir li jami'il umur ko kunya kinge na belo beboy ala kine le adeng yande woma ja kafiri wulu deng yande ko ba ma ama lontu kafo kadenge ala le tila bala mo denge ni woma ala le suila kola ala na fembe dana limani yana tauhidu bulu kirene wo benede nyakadami mapatu tala nyakadawo kirema ete kisi fuma amine fesebo nyakadawo ma ete kisi lala kwala na sanda na kaduda ka fempe la kafunda alale mu fala alale mu la nyana mayala alale harije masale ni wodenge ya katu dabarala katu jusu kunati baragwe makoko kuitekisi tu wa ana denge ya mbambe kwa alale mi kunya belo bena alale mi be dambale alale mi betide ana aka minde na ka oko walam yudkiluhum zalika fil islam wa wubnake ama je kuru alanya ama do silama yalo eba ama iningala jina sanda nawe ala jina duda nawe ala nole my god jina tireda nawe my god jina fingeda nawe dieu a fembe for zambe ikatu ka afrilao ebe sadie fanfa jina sanda na zambe akete afunya kwala aka ala tolo kamuna kita afunya fiu ibuketa alo na kowe kwaka ala lema wa wobenake wala miyudkiluhu wobenake ama din alama amisiri ama do silama yalo ama ajere kuru alanya ama do silama yalo kila kaki kana silama ya jere kuru mima wo fempe da masakimi yawe ama soma wa dalilu qawluhu ta'ala masaba kumakan kila bupo la kumakan aba afo kumas kwana kumakan mi bo ajoro mi de dia ana tala ala kitabu ba mine kono ana bora kura na le kono ama bwaji ena alte kafo ana kuma mulu fani kafo kafiru denge ande kafo ala na fembe dana kila na kafiri mulu fala ko jadi kereke ni kafiru mulu le a denge ande ko ala na fembe dana me amadin ala batuma ko ana bwa kitabu mine kono adali wo boni kitabu mine kono we mi dele ala kano kabwa kitabu senema ba mi kono moni alu bedalilu ala ko moya di kul man yarzuqukum min as-samai wala ardi amman yamliku as-samaa wala absara
ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله. الله أكبر. الله جاتي لكاني محمد بن عبد الوهاب رحمه الله أنا فنغا كو كلانا مومل فالا أنا جهدي كامل كوا دنيا نتي فيو كافو ala na fembe dana me ama soka ijere kuru ala ne aka kafa akiba pe kalu gbenwule kwa dalu mi kuya na akono ana dalu bo ajoro mi kuya na dina wala aka aba fuma bi joro suzu dia ku wahabia afu alhamdulillah rabbil alamin nay kafuma farafina e wahabia wa ajiela kulele dina sabe korodun kila nasiya jere kulele bu yakaniwe ku brote jubatulo e brote kabru batulo e brote sizaki kisi afana ite wollo ite saraka fubola ite samiru saraka bola ite jina saraka bola e brote sisa fini wollo e brote lisimu kollo girigiri danindilla ite jibata sabinlo ite mo muso wula do abuna kifia ku muya barala nye abeta la jeroje manga yako isinde wollo afote wule masu ko wahabia wahabia ko we fuma fu alhamdulillah rabbil alamin iki wasude ilo jawtu ito wahabia ko kay sabati de minna ka fuma muy banna wadia ku jina batola ku malaka batola ku samiri batola ku maniji nyami bwa kulana ayala ku ikuru ho wanyaju fola ku ikila fongo nyoya barakela ku ibidia barala ku alatena kumu kwasanu nya ka fuma ko muibana af lala kwa kimalo ko mu kwasanu parce ala ko innamal mushrikuna najasu fefenye fingbe batula mini ala tekine ko kwasawule ko itona ni kuya na kono ko kwasa hali ni kula na kakitiro madama mu dengane eleji na tokila samusalulu tabadajali ele mulu makatoki kata todi fabrique ko azrail ataye kuya na lo tayi hadisila abeta auto fabrique kaubela da kata dida ko kutubu tibo kutubu tiben kutubu finga kutubu kaburu batuila lijahi muhammad lijahi tel lijahi dani lijahi seku lijahi kanga mama kuibe miwe towe fuma makube sa ele kalimata bwanya kafuma kafukule fendiki la mini ala tekine makube sa na ukata ke tunyele yalo kule si fukele la ishindo vule la heji fule la haikata saka ba kona nya madama ile obala fusula mivoni ala kila mani tuimalo ko Muhammad ni kafini farane ala kabatulo kumbi bara petinya kila na bara minga mo sadama kumbi bara petinya bike mo bono no beta bono tole beta jana o mo bonzan minati sia walidi tokila minati sia jina tokila dabadajal minati sia aya kitabu samus maarufu kubura minati sila wo lisimu chila minati sila tuli nyana magu bwa kalisimu la ko minati sila kanisi toronchi kamu de tola ku kadon wote kasirale minati sisa fini baraka la kala dura sisa no bara la kata anyana mala dura aya kila denta afale we subhanallah kwa wefu ma wahabi afu alhamdulillah rabbil alamin. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. عفو اللهم إنا نسألك توبة نصوحة قبل الموت ونسألك حسن خاتمة. ala ay to me wa mani ala ju sabatino awe jia ko ne kira den tasia ka kwa gbiyani no ko me aya bidia musiliku kamo bana fanya me gamalila ko wahabia wule mo ladiri mo wule de ko ne tunye fanya wahabia wu musoku wa yi na jeda lo ko ala ensenya mo wule ni kwa ate mu ibana yake ate lisimu na kuru ate katimanchi kwalika ibe bena musule kubuya lo kafo ko silama wu musuleni kwa ale musiliku bana fola ana fola malila benamena
awe wahabia wule mo tire nune nyai awe wahabia wule buye ala kila tasiaka nyamo kakilo jalaka motu wahabia wule ma motu ala de wanu fefe gboro lo ni wahabia wule mo senemane ala dina senemanka kila tasia nyuma wahabia wule de awe kila nafa kukabu mozila si atala sini kila nafa kukamu du fani fino ay musu fani fino nuwe kida bu fongo nyoya ku bela kafunno wahabia uwe kila suma kisuma kila makakura na juta nuwilo kaburu la batuni kaburu ya zurani mana kula ani donula dinalo mi foite dinafine wahabia ule siaka anafola a video korokoro ulo me bini awe sanze attention ukuma fanya nabi e o fa lumina we nyina subale nyina la dendite nyina Allah taala ako ko mu omru ni ko Muhammadu nika ay mayninga kul ko kilaba Muhammad afo a mayninga man yarzukukum min as-samai jine ya a harije la kabo sama sanjila fiula wala ard anidu jine ferenvina ferena kabo dura ko Muhammadu a mayninga nika ay mayninga amman yamluku sama wala absara jine menitu marala turuke la meninale kan jene meni turuke la meninale ani nya jene tiye nya ke la yininale ko kila ama yininga wala ikafirimi ko na ama yingala wa man yukrijul hayya min al mayt jene nya na ma po asula wa yukrijul mayta min al hayya jene shubu wala nyana malo kwa mayni ga wala wa man yudabbir al amr jene kunya bela bena duni sanche tere ni suya fo nyongoli jene min pekela kwa ikete afunye akodi alla jere ko yawo ku fasa yakuluna atina jina tofu ate malaka tofu ba akete afunyo Allahu qalla Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd kafiri do tene ayinu ne alo amanyi ni ngali kebiba tilo isinyo kafiri ma we jina sandana akede mi le jina dudana ate musi soro du kuruko ka amma savansi du kuruko ka fakata Allah kungote ala kane ni ko ni ka mai ni ga jine hariye kala jine sana bena jine dule bena jine mo suba nyana ma kanyana ma bo sula jine sanjibo asana jene kunya bela kafunno bena kwa ikete afunyo fasa yakuluna mba abe nafunya na leo Allahu qala fakul mba kila afanyo afala taakilun afala tatakun akambe kwalana mipekela amene do jiche mesawa jobi woro se alubi omiru batula kotunu ko wulu fengela alunye awe mibela danko alule ko kwalale mimpekela atisian alanya ayimi alani mina ni ayu batu alu nyere kalo kwalana sandana alana dudan alana jere dana ay femul batula ni aluna dana atisian alanya ay alami batu yafo moni alubi moyo buila fiefi ngwani aya dara mayako aya findi yako aya fingo kikiba ala talo jina na adana ala me dani masata aweke wajibi fe yeweke mandiyan wolo ko ka wajibiri ke mandiyan yala ikanabia do gasila de yafo kunya ko kamu mabebe ala ni faragba wuya nu makaburo aya bara tienula ibeta baraka ya hali tebuna si atamano hali musuma si atamano ate ala kiza wala ate kamu we akiza wala me ala seri farda miniti luluta leri mo anina ni ko kam miniti tambola wala miniti mo lulu bola kawdi ala mawe ke janama done ko tandado yebe kumala ko aka mo chemidalo buyani to umila ko baradia yo karama ayeminga drop izinuna barala yo karama ayeminga wuturu pusela ayo karama ayeminga ya tumati feula ayeminga la jangata ay jangata mitala jika kanaya nyingo muso di mati belila libijika ni kana ana okala nyinela
wo mangbe se sura karana wo sonja na jite wo mangbe se sura karana wo mangbe ala batule ay fabrika baramul lani ay bâtiment baramul lani wo baram mangbe ala batule ani kamadiana rasisi ay mo kata kenita ay motoro la baradi ay fa ko kenita fi mantoro ni ye fi mamba ibe bara kondela ay motoro la baradi mais ala tado ani ba ala nawo fam wa man arada an zikri fa inna lahu ma'isat danka ni momo ekinya chikitu chikabo ala kula ki i ala kuye ka tunye ye ki balo ko ka firimu na kanya ki je do dinye nyini kama kombi ya dinya lo buya ibu ebe muso bela ka funuta ati munafa ebe denche mejiri kake denuti munafa ebe ale to bara ibake kake chete muso munafa na utu muso te che munafa na denute mu munafa dengenti ya te afisia foro katimi bin dinjemeti yaka akiti la fa haramunela cheni muso a waraki keni nyoma parce ama tso ala tama ana ala tamina la nyagbele ma ala fana ka dinyelo biya kadiama ka aku belo biya kadiama ani koduna la nyamanga tso afana ki koduna kata baramige ala wo finka ama fitinale wo denye ka ama fitina dene wo musu baraka to antikala yansianyelo wo musu mitate tala ala wo musu fana ka ama fitinale ache wo fana tek musu keti bana ala lokata cheme wo che wo fana kama warali ka anyalo wasa ma wasi lolo halika ku be kate noya ka moto mi silama ya dalo mala barate ka te noya na ko kila ka wele awe ke so mi be jabi wo afana tesian alanye asita fo adi kwala na femi beda na kwala le kunya belo dana adunda fe ko bunye ke alanye atisia alanye ba silama umoni alu edini ebe to amina enva silama ma silama ni ase suro ba malo ebe to amina woro musole woro tele woro tele woro le de me amani nga jere na furu mi nga amani nga furu kiti mamalo hali kutuba mi karane afuru kuna takara me aweta la merila ni anniversaire trumi kani wo anniversaire feti turu mana kan susu fa anniversaire kula amuso ba num bekalo pon acheba ko num bekalo pon adinum beka abesina akana jiji awo dongilo wa ifurusi ni ayamina wota di kono awuna ina midele amai sebe na wule mi asebe ko we gbala o kete abana faukila ko kata mu yufa mi asebe ko ka o kete mu kila kwata se mafaki sa fe mini de we bia nyona weta mi che we bia la musuku ya kulo we wa abu wali degbe ta ya kalata ko kata chema ko la jilo musubu ka dunda mi we wali ko fa musunya amusu tadila eta mu ko ka musu kala banya kwa musu bara bebela a chewuni a musu a wanya ki nyoma tani mi den we ka falama ajo ngalo alema jodi de ma wo we na wanya ki aloma ko kata odi muyu ma wulu kete wala dana mi wi chi bena jina doma ani jina fitina kuma jema kumbi ama jina wila gbasa wo furuno ayita mu bana won sekere da mia ko ka jina gbe ka bo falu jina boto alodi mu mi menen gbe yesu la su ayadi gindu dala ala na sura amrudila kula na amrudini seri ko nyuma amrudini batu ko nyuma amrudini ala ku fo nyuma amrudini kwa be jina umagbe kabo mola kwa be jina gbe kabo bakarati karawo bonkona ayatal kursi to mo falila kula uzu bila falaki bila binasi te karamu mipu kula na ayaya tenele san kalutani fi ale jene balo san kalutani fi ale nonune san kalutani fi itali seligilo wati be ale te seligilo musomi esi anakuya nanyi kwa na we la buna biti sama kwa na we katabali famina ati sama parce kuden ale jene balo kuden ale te seligilo tela momi ate kwa na tuse a telephone fami kwa na la ati butoala wajibi kan la ati butoala fo comédien ani artiste ou télévision mi bona kwa na te karala makanti mafia la saudi madina ti mafia la kan wajibi kante biala kuna karanga de biala fo théâtre filmu ani jina to filmu vampiru wo bon wo te ke sutene bone midela
badmaou ko kamulu dia nyona kilana ka free model mul fala ate bara mina wele a dengi ande ko me alu dengi nyanga ni ka fogwe ala na fimbe dana me ani bana mi de ma kwa te batu be kal sala alanya mona te sa wodia tauhidu uluhiyya mo boto mina ni mona te tauhidu uluhiyya ka na kata dia ale alauta ka tambi moma ka kene yadi moma mo dundo wolo ala no ya monya bade mawu ne le somlu diani do a nde kuma liango foi kale kama we ba be folanya liango ngalo ni begbiri gbara liango lo wa komi ya lian bara tinya ibu ki ya sun tinya ibu ki ya hiji tinya ki ya zakatu tinya ki ya sirike jerole ki ya balalmo ki ya falason ki ya furula batu kabeke jerole ki bara betinya inamika isi kono wele son wele di kaman wele le son di ka amani ni mo me ka kafe ki ya sun abaraka e ka musiliku ya kade ni me mo ka kafe ki ya hiji baraka ka a garanti e ka musiliku ya kade e ka ke dingulo e ka ke dinya jangalo kullo e ka ki jela jangalo kullo e ka ke chenyini kullo e kana ke musu nyini kullo e ka ke sina musu kullo e ka ke sina musu dingama e ka ke sebe nyini ngama musiliku ya mine nemim ni kami matanga asia mano yasiri no mikibu ala we baraka dolo ya sumi duni bu ala be baraka dolo do ute mo sunti lo nibia ya hiji me kala ni yasiri mulu kala ni zakia tu bome ala be baraka dolo wa nimiti duni lo a tawhidu kundaki ne fonino ala nya kade mo bad mawu mo bena le somi da tun ye amu lo ja nyasu bedima ama mu igbanambara ya ama dabia abawuki yedia musumul fana farafina adin we wallata ma ya ke mu igbananzoli ayi si a mu igbananzoli ani mulu ya wa mena asine musu dewe ta faragbela a bara juda mina contrôle e dinu ye doromenu mi bo akala tile mako abado mani ele woke mu igbananzoli ko tunika ka wo makusa e malo kono farafin kono tinyani emalo farafin kono tinyani farafin kono juyani wakete midenya wewe na woko ko madoma ni ngoye mawesa madoma ni ngo ukenya kenita maye nyinga maso se ni madoma ni so umanyi ale refu baduma da asron ba makatadi akatadi badoma ni ma kwa badoma ni kanana kono fili akanana jirangira kwa ledinde faragba dinga ni data foi wo badoma no wokete alamiela ka wota kata do juti wuka kata do mu igbanunka mu igbanamulu sini mu din tatinyama abe nala lomi fereke ya sami ala so inali abe nala fereke sise mini yada ma kanate kama kusa abe nala fereke ayemike kuwe jila kadama abe nala ayemike jila alele to fo nama mo ba keta aki wati mino minga tala ya sisi la je tere wolonvla mo be fa do aloyi tami jini ya sisi la jere sama mo bala soro ta keta tami la takinala ay ta kaka tere wolonvla ilo jay to tibirika da wolo yidi akoka badi maw mindu te kulo di ele momi mi bara chuke la amiri la mide ma eske miti ya denge ya kwa foko ala nafanga wallahu bima ta'maluna kabir kwa aya bara be karama a belo dule ne eske midi denge ya ni ma amma denge ya de wallahi mu ibana limaniya tala ni limaniya te kala titi so abadan kakati manche mu de tola ka sila wulen warama nyemu din to la kala lamba kuno ni tere mabo ala lamba kuno katakala wala yita ala takina dala wala yita ala dako wala ye buzi la mene kallo buzi kuno buzi ya ko gba kre gbala adenge nya ka midele eskale mi ya kali jina ko ma wati amidi ya ka makwala nya la mo badi mawu
ama mi konde bo ba ama mi lo ba wonti nzi ama ya noni wati be abado mani bara juni finge ufadinya ju bara wula finge wula kamu wudu tati nya kabiati eti nya mo gbe tenya mi bara le gbe ni mo o kamuru ye de kadabla mi kitabule we nya ina kafu ye ka mi bara dokela waji ale kute si kela le te sunde la le te hiji la le ite silama le ite silama fe silama mo mi bara ju ke bawo parce que communauté ti bawo le ni mais monya ala karte kono berela la wu monya no kurumbasi la wu monya no mu igbana wu sini monya no salata wu sini monya no mojere bade wulo afana be sa mata amasi koto moya ya dina bo wulo moya ya sala ka sudu wula ay se fa fu mulula ay sa bona ni lo mulula moya abedo wodu ye bi lo kim kamo wajibi koto unati lo la ma subu dala ka karanke mo kiti maji ya wule kuna abula mo kuna ki maji wulu ko aya abula mo kuna fokani nyongi ki bula musiliku babate musiliku baba mo me kuna jarabe lisimu jina toni meleka to wuni ala tole bazani nyona ka wodo a ngomba degbe wokona ka wo kuru degbe kalata ka femule bajahalita kasi yafo jatila kreke de unte mizi ya tonko munati maji ya musiliku baba wule kweta foki maji kamo ebe musu ye ya ilo la woko jafo komileken te bakwo fududu beni la woko foka biomia musiliku baba la kama innamal musrikuna mi aduna musu maka ko tenyona anati la wule ko muta mo baba wule buye no mo dare ya mabawu he ko kwani jina wule barala ani ruwani na wule barala wale kamo chate kala de ko jina wula aso kila mato ni jina kola kila mato ni ruwani ya kolela ina kila to mena lungi kwa na fa kutubu kwani sela kutubu la wala na kutubu to fala ina wo mena lungi ina kila ya fa lungi no ku alini meleka alini jina wule barala limani atani Ibrahim mefe Jibril nani kwa deme afirito la talo na fadi ko Jibril na kata soro ana alani bla kuina mademe we wana kata so inani jenyele kuini presente na kana lima kotu kwa la kalo atate ni joromi ndedeme ni nya foila nani na alalela ni alani bia la okay ni alami bia inani jenye ko makutala taya fisiane onwo mo wule sina Ibrahim to fola alu de welisimu sebela mo wude mutola alu sina Ibrahim to faado wel futu makalla toli nyana makol aye wof befola aye takina dulo dena kalli simu katiman sebe kalla takina dala katakata mina wini mola nyakuma vaw mina wini mola nyakuma ay fu saula ay mu ko duni nyona para jule haruta wa maruta ama sandisi wo ya bula mu mi de wudu na falu kum haruta ni maruta te musi contacte ebe silama we hey nahanu fitna awe nu fitna lele de akana ka afriya mo kadonu ya société mina tali dina so ite adama dingulo betu fukalo tiya iteke aladia iteke alati dia ya batu makito nu haruta ni maruta kama barafitu batepe kakati manchitu le bula kat ile to malaka to wurudila kile to jino to wurudila kile to kuru wanya jutala kile to kula na jeremala anya juka kile to takina dula sena ka lisimula eni alate betu alate diema ya seriti munafa ya hijiti munafa ya sakiatuti munafa amulu do mo yani mo fe mulule mo bali dinana nyaina mulu weka mo bali jamana ngono esi wo jamana na dinanya ina ala akanga lilakila ba Muhammad nya kumina mu duru naka wo barake bale ko mo awul ke mo bali nuna dinanya ina akalo mamika fani اللهم إنا نجعلك في نحور مشركين ونعوذ بك من شرورهم
اللهم إنا نجعلك في نهور المشركين ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نهور المشركين ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك توبة نصوحة قبل الموت، ونسألك حسن خاتمة. اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسأل اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا اغفر لحينا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيا على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفى على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تدلنا بعده. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم إنا نسألك اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. على نيا كدموما.